lama ini nggak buat mau buat video mau mandiin burung kakak gua pantai dewa ya. Mandi pagi. Ipan. Ipan mandi pagi nih. Ipan mandi. Taruh jangan gigit. Dewa. Dewa. Oke, kita mandiin dewa lagi. Mandi dewa. Dewanya bukan Ipan. Kayaknya ikan ini masih sakit ini.
dulu. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.